Okei. Eile jõudis siis minuni otsa Ameerikast Tuski käiguvahetushoob. Peaks sobima kõikidele KLR 650-tele aastast 87 kuni 2018. Niimoodi on pakk veel kirjas. Ja põhiline kleeps on ka kaasas. Ehk siis see, mis ma täna tegema hakkan, on see, et ma vahetan käiguvahetushoova välja. Miks ma seda teen? Sellepärast, et see originaal, ma eeldan, käiguvahetushoob loksub siin nuudi otsas. Selle töö tegemiseks ei olegi mul vaja muud kui lahti keerata see mutter siit. Selle töö jaoks on mul vaja tegelikult ainult kahte tööriista. Number 10 mutrivõti vana käiguvahetushoova kätte saamiseks. Ja nagu mulle siit selle pealt tundub, siis number 8 võtit uue paigaldamiseks. Kruvi on käes. See viitab paras. Siin on siis uus käiguvaheti ja siin on vana. Uus peaks olema natuke pikem ka. Et võtame selle välja ja vaatame, mis me saime. Lahti pakkimise video ja väga populaarsed. Pakend avaneb kergesti. Ja käes. Hop. Tundub olevat. Jaa. See on ikka uus hoov on palju kergem võrreldes vanaga. Alumiiniumist siis ilmselt. Muidu kas ta paendub, kukkudes või läheb krõpsti katki. Ma pakun, et läheb krõpsti katki. Ja selle pärast siis ma selle vana hoova panen kindlasti kotti, mis mul rattaga alati kaasas on. Et saaks vajadusel vahetada. Nüüd läks. On pikem jah. Et eelmine oli mul siin vaatus siiamaani ja kraapis siit. Oh. Noh, väga hea. See enam ei liigu sissepoole üldse. Haha!
tundub. Ehk vahetab kõike ka. Valmis. Ja selline oligi tänane video. Ma ei tea, kui pikk see video täpselt tuleb pärast montaaži, aga töö ise, ma ei tea, 10 minutit ja tehtud. Vägev. Järgmine korrani, eks näis, äkki tuleb juba sõiduvideo, lumi sulab väljas. Tegelikult ma olen sel aastal juba sõitmas käinud, olgu see nüüd ka videos öeldud, juba vist 12. jaanuaril või 14. midagi sellist. Siis kui lumi korraks ära läks. Vaat nii. Tšau.